Nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej yom. Kuj tau ntev loo uas kuv tsis los tham tshuaj los yog tias rov qab los qhia tshuaj rau peb sawv daws tau kawm los yog tias tau paub mus ntxiv no yom. Twb vim yog hais tias kuv los hauj lwm kuj muaj ntau ntau thiab, ces kuv twb tsis khoom kiag li na, ces hnub no kuv ho rov qab tawm los, kuv coj peb mus kawm paub los yog tias rov qab mus kawm saib ib tsob tshuaj ntxiv thiab. Tsis yog ib tsob tshuaj, nws yog ib yam tshuaj ntxiv no yom. Nws zoo li no, yog vim li cas no es kuv ho coj nej tuaj rau ntawm lub hav tsawb no na. No ces tej zaum muaj coob tug lawv kuj paub lawm, tiam sis muaj qee tug uas lawv tsis tau paub thiab, ces tej zaum lawv yuav xav hais tias kuv dag thiab los yog hais tias lawv hais tias kuv hais tsis yog no na, tiam sis nws tsis ua li cas na. Kuv twb txawm hais rau nej hais tias yam twg kuv tau siv lawm ces kuv thiaj li yuav qhia, yog tias kuv tsis tau siv no ces kuv tsis tau qhia rau nej ib leej twg twg na yom. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb mus kawm paub los tias mus kawm ntxiv ib tsob tshuaj los yog ib yam tshuaj uas nws zoo tiag tiag na, uas kuv twb ib txwm siv dhau los ntawm kuv tus kheej lawm, uas tsis ntev ntawm lub hlis peb hlis plaub no xwb na yom. Ntawm no no ces nws zoo no yom. Yog lub hauv paus tsawb no kiag xwb na cov phooj ywg, nej txhob luag na. Kuv yeej hais tiag tiag ces nws zoo li no xwb. Ntawm no na, ntawm no nws yog ib lub hauv paus tsawb lwj na. Lawv twb muab tus tsawb ntov lawm na ces nws tshuav lub hauv paus xwb na. Tiam sis lub ntawm no nws tsis tau lwj them thiab, nws tseem tshuav tshuav li no na, nws tsis tau muab los. Tiam sis nej mus nrhiav lub hauv paus tsawb uas nws lwj lwj, nws lwj lwj dub nciab na, nws lwj lwj dub nciab nej mus xuas tes lij lij saum no tuaj na. Thaum uas nej xuas tes lij lij saum no tuaj nej lij tau cov no na. Phooj ywg, cov no nkaus ntag na, cov nplaum nplaum no na, cov no nkaus. Ces nej siv cov no ces nws yog ib qho tshuaj nws zoo tshaj plaws os. Ib cov phooj ywg no ces lawv kuj hais tias tej zaum kuv dag no tiam sis mas kuv tsis dag na, vim tias qhov ntawm no nws yog ib qho tshuaj uas nws yeej muaj kuab tiag tiag, vim kuv twb ib txwm tau siv coj los mus qhwv kuv txhais tes lawm na. Zoo li hais tias kuv txhais tes na nws ces nws tau mob tes vwm na, mob tes vwm los yog hais tias mob tes nws tsis txawj ua paug los yog tias kom nws tawm na, nws pheej mob tob tob tsis txawj zoo na. Nws mob tau ib lub hlis na ces muab ntau ntau yam tshuaj nws tsis zoo tiam sis nws tsis txawj paim tiam sis kuv muab kiag, kuv niam mus muab kiag cov no coj los qhwv na, muab kiag cov no coj los qhwv rau no ces tau ib hmos tag kis xwb ces kuv txhais tes nws yeej paim txua lawm na. Ces kuv pom tau hais tias qhov tshuaj no nws muaj ceem kawg nkaus na, nws yog ib lub hauv paus tsawb lwj xwb. Koj ntsia nws tsis muaj ib qho uas hais tias ntxim nyog yuav zoo tshuaj no yom, thiab koj ntsia ces nws yog ib lub hauv paus tsawb rog dig tha mab dag xwb, nws tsis muaj dab tsi zoo li. Tiam sis nws yeej zoo tiag tiag cov phooj ywg na. Kuv tsis dag nej os, yog hais tias nej tsis ntseeg no los nej kuj mus siv thiab. Yog hais tias nej leej twg es ho muaj mob zoo ib yam kuv hais na, yog hais tias muaj leej twg na es ho mob tes vwm lauj, mob taw vwm lauj, nyob nyob es cia mob tej qhov uas nws tsis txawj zoo na, ces nej muab cov tshuaj no coj qhwv na. Tiam sis tsis tau txhais tias muab kiag yam no xwb no. Nej cov phooj ywg nej yuav tsum tau muab cov tshuaj ntsuab coj los qhwv ua ntej thaum uas nws qhuav pib mob na, yog tias nej qhwv tsis zoo na, ces txog thaum uas nws twb pib loj loj lawm, nws mob mob qhov ntev nws loj loj lawm, zoo li uas nws tsis txawj tawm li na, zoo li cov paug nyob rau hauv nws txhais tes txhais taw ntawd nws tsis txawj tawm, es nws pheej nyob ntev ntev tsis muaj qhov ncauj na. Zoo li lawv hais tias nws tsis muaj ncauj kom tawm tus ple los yog tias tawm cov paug na no ces nej thiaj siv cov no. Yog tias thaum nej siv cov no lawm no ces nej muab qhwv rau xwb no ces nej qhwv li ob pob tej xwb na, no ces yuav ua rau lub qhov nqaij ntawd nws dawb dawb na, ua rau nws lub qhov nqaij dawb dawb no ces nej paub tias lub ple nyob qhov twg, thiab yog tias lub qhov nqaij ntawd nws nyob qhov twg no na ces nws yuav paim thaum ntawd na. Ces yog nej qhwv ntev mus no ces cov tsawb lwj no nws tuaj yeem, nws tuaj yeem yuav muab nej txhais tes ntawd nws qhwv kom dawb paug, nws tuaj yeem yuav tso tau cov kua paug tawm los tib si na. Nws yeej ua tau hauj lwm zoo kawg nkaus rau yus tus kheej li os. Ho ntawm no kuv tsis tau dag na ces yog hais tias nej ib nrab nej hais tias kuv dag no los tsis ua cas, zoo li hais tias ib leeg ho paub siv ib yam thiab ib leeg ho zoo ib yam tshuaj no na ces kuv tsis paub hais tias nej siv puas yuav zoo thiab, tiam sis kuv yeej qhia tiag tiag hais tias kuv siv zoo kuv thiaj qhia nej na yom. Yog hais tias nej xav hais tias kuv hais tiag no los nej kuj nqa coj mus siv, yog hais tias thaum nej raug tus mob zoo li ntawd no los nej nqa coj mus siv na. Tiam sis nws tsis yog zoo ib yam uas Peb xav hais tias koj siv zam no ces nws yuav zoo kiag na, koj tsum siv ntau ntau yam coj los xyaw thiab na. Ces qhov no ces yog qhov ua qab xwb os. Qhov tsawb lwj ne koj tau siv ua qab thaum uas zoo li koj txhais tes nws mob tej qhov uas nws tsis paub tawm es nws pheej txeev ua lub mob rau hauv xwb es nws tsis zoo, nws tsis muaj paug li na, nws pheej tsis kam ncauj kom tawm na no ces koj thiaj siv cov no coj mus qhawv rau kom nws dawb ncauj es nws tawm tau xwb no na, nws zoo li ntawd na yom. Ces tos kuv hais li los kuv yeej mob tiag tiag lawm na, ntawm kuv txhais tes no na, sab no kiag ntag na yom. Ces yav tag los nws yeej mob zoo li no ces kuv thiaj li siv cov no coj qhawv zoo na. Tam sim no lub ncauj nws tsis tau zoo them os, nws tseem zoo li no na. Ces yog li ntawd nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej xav hais tias qhov tshuaj kuv qhia no nws kuj muaj tseeb thiab no los nej ho nqa coj mus siv, ho yog hais tias nej xav hais tias o kuv lam dag xwb es nws tsis muaj tseeb no los tsis ua cas ne ib tsoom phooj ywg yom. Vim hais tias peb ib leeg nyob txawv ib qho no ces ib leeg kuj txawj siv ib yam thiab ib leeg los kuj zoo ib yam na ces kuv tsis paub hais tias kuv siv zoo los nej siv puas yuav zoo thiab, nej siv zoo los kuv siv puas yuav zoo thiab no na. No ces yog hais tias nej ntseeg tau hais tias tej zaum kuv qhia kuj muaj tseeb thiab es nej xav siv coj los yoom coj los kawm thiab coj ua kev paub no los nej siv, ho yog tias nej xav hais tias kuv lam dag xwb no los tsis ua li cas na, tiam sis kuv tsis tau dag nej ib leej tug twg yom. Es yog li ntawd kuv tsis yog yuav qhia ib yam no xwb, kuv yeej qhia ntau ntau yam yuav tawm tom ntej no thiab, tiam sis twb yog lub sij hawm tsis muaj ntau no ces kuv thiaj tsis muaj sij hawm yuav mus tham rau nej li. Yav tag los ces kuv twb qhia lawm tiam sis kuv tshem tau li ib ob hlis no na ces kuv tsis muaj sij hawm ces kuv thiaj tsis qhia nej lawm yom. Ces yog li ntawd hnub no tau kuv muaj sij hawm zog thiab no ces kuv yuav pib qhia zuj zus zuj zus mus rau peb sawv daws thiab. Es yog li ntawd thov nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho soj qab ntsoov kuv thiab ho caum qab thiab pab txhawb nqa kuv na yom. Kuv yuav qhia ntau yam rau peb tau kawm tau paub ua ke mus ntxiv thiab. Es yog li ntawd mam ntsib nej nyob rau lwm zaj na. Ces zaum no kuv yuav rov qab mus tsev lawm lauj, ces tam sim no kuv tsuas tuaj li no xwb vim tias kuv tuaj txog ntawm hav tsawb no no ces kuv ho tsuas thaij ib qho li no rau peb sawv daws tau pom xwb na yom. Ces mam ntsib nej nyob rau lwm zaj os.